Nos ta mira ku den e promé kuartal pa loke ta e kantidat di turistanan ku a yega Kòrsou nos ta tin un bahada atrobe. Mesun tendensia di henter 2016, kaminda bo ta mira atrobe e efekto di Venezuela. E promé kuartal aki di e aña aki nos tin un fenómeno a seka ku ta e situashon di InselAir. Manera ta konosí, InselAir den mart a stòp kompleto ku tur e buelonan, nos bisa internashonal. Esei naturalmente a kousa un impakto hopi fuerte riba e kantidat di turistanan. Pasobra por ta ta bon pa splika ku mas o menos 20% di tur turista ku ta bin Kòrsou tabata bin ku InselAir. Esei ta di kada sinku turista ku tabata yega akinan un tabata bin ku InselAir. I naturalmente si bo para tur e buelonan di InselAir esaki lo bai tin un efekto hopi fuerte riba e kantidat di turista. Pero kuantu e bahada ta? Sí, e bahada total tabata 14% pa henter e kuartal. Esaki inkluí e kaida di Venezuela tambe. Pero loke sí tabata un desaroyo positivo ta ku nos a mira ku e turistanan ku a bini, aunke nan ta ménos, nan ta keda mas largu. Anto esaki naturalmente tin un impakto ekonómiko positivo pasobra mas largu e turistanan keda, mas nan ta gasta. I bo por mira tambe den e impakto ekonómiko ku bo ta tin. Kiko ta premirá pa sobrá di aña? Pa sobrá di aña nos ta kere ku den e di dos mitar di aña bo tin un par di, laga nos bisa, merkado ku ta sigui ta krese, ku tin un tendensha positivo. Kende nos ta kere ku si e desaroyo ei sigui nos por bai sera tòg bon na final di aña. Bo tin merkadonan manera Colombia ta kresiendo hopi bon, merkadonan manera Brazil, bo tin merkado hulandes ta sigui ta krese bon, e merkado aleman ta sigui ta desaroyando bon i nos a mira tambe ku e merkado di Canada tambe ta sigui ta perform bon. E merkado merikano den e promé tres lunanan no a desaroyá bon, kende ta tin un tendensha negativo, pero nos a kuminsá ku diferente kampaña hopi fuerte, tantu na New York, na Miami i na Chicago. Tur a start entre aprel ku mei aktualmente. Ku nos ta kere ku e kampañanan aki ku nos a start i kaminda nos ta inbertí èkstra sèn den e merkado merikano lo bai duna su resultado den e di dos mitar di aña. Nos a primira for di prome kuminsamentu di aña tambe ku nos a focus muchu mas no solamente riba e volumen ku nos a usa nos okupashon di hotel, pero mas riba e prijs pa kamer pa nochi. P'esei no ba. Anto eseki nos a mira un kambio di strategia awor aki, kaminda nos a mira un kresementu di nos preis pa kama pa nochi, pero okupashon real di hotel na Kòrsou no a subi e aña aki, ku ta tambe in lijn di loke CTB a kaba di presentá, kaminda bo ta mira un bahada. Pero kuantu e bahada aki tra? Ora mi papia di hotelnan ora. Bon, e bahada ta fuerte, sigur mirando ku tur hende sa ku por ehèmpel e Marriott ta será. Esei tur a premira ku lo hisa okupashon di otro hotelnan, pero esaki sigur no a pasa kaminda bo sa ku Marriott tòg ta tabata un ròl importante pa e merkado merikano, pues tòg nos a mira un bahada tambe ora for e merkado merikano. Dus awoki bo ta mira tòg ku tur hotel pero tambe huntu ku ofisina di turismo tur ta hopi kreativo ta kon pa por tòg krea e demanda bèk. Pero ora nos papia di sifranan pa ku e sektor hotelero, kiko e sifra ta? E sifra pa sektor hotelero bo ta mira den okupashon di hotel, nos a keda den e promé tres lunanan di un averahe di 75% ku ta ménos òf eigenlik e no krese meskos ku aña pasá.